Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuar bilottú kissú hóbor só sai. Mog bagi loiyóre miliyóre, hédin ekkán kilip fúnilam de, yián de hók hotá hoiyé de dahá zar. Mog bagi loi ARSA loiyóre sáde solla goríyóre sáde mukabela goittó zaibo hoiyé de. Añárar báiyaindóre maribólla. Yián hotá sóiyi mikká lager niya. Onora ekkána goríyóre Kuar billa manúic táile ekkána gorí gelde hailla de furu Kuar bilor mazé ki halottán soille de ekkána gorí malumat só sai. Kiyólla cók hotá zade ó báiyain hoibólla honó amor nái. Honíkka amor diyé diyó no. Toi ekkána gorí icára faiyé de Kuar bilor mazé sáde ítara sáde zora hóbor giyé hoddé fúna zar, Mog bagi loi fúañti miliyóre. Toi onora ekkána goríyóre hóbor gán sóna. ARSA añárar bálai goríbo hoddé kuli gorí félogói. Tara faille añáráre kuni goríbo de, zeén rifuzir kempor mazé kuni goijjé. Ziyólot diyé, maijjé, haitté, dóijje, bekkúne deikkó. Zulum rifuzir kempot goittí goittí. Ya Allah. Aziya sáde gorónor bútore góille de hoddé fúna zar. Lekin héçe bak ókkol asé. Buijjó niya? Bagottú ze izin no sai, izin no loi ze héçe gólot dói tákile, Mog bagi ók, ARSA ók, ze farti ók, tuáñra din no din mair háiba, yá háiba, incáallah. Kiyá? Tuáñra alor gurú gus maijjé de. Hé? Tuáñra ziín gorí no faro, híin decór bútottu báiyainde murubbi ókkole mocorar sáte hodin zulum bordac goijjúm, héen hoiyóre uiththé de. ARSA hodiba. Buijjó niya? Aziya tuáñra taráre Mog bagi loi de miliyóre maribólla zor hoddé yián bicí bekar ekta hotá no ni. Tuáñrar bútore insaniyot asé, koumor honó ador muhábbot asé. Rifuzir kempot zulum goittí, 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 maa boinain uddá, eé? Sukór hoçé gúm, hoçé hána. Kessú doijja zab di morer, kessú ekka zargói, kessú bout dhila ói zargói dehór. Lekin zettór mazé Alekin accíl, héttór mazé fítina gorí faijjíla no faro. Tará zettór mazé lagai di, te ferecan diyó diri, tarár zagat tará foóñiccói. Refuzir kempor mazé honó Alekin nái. Dhahaite mailleyó hoódde ki Alekin, Alekine maijjé de. Munnaye mailleyó Alekin. Nobi Sinne mailleyó Alekin. Eé? Islami Mahaze mailleyó Alekin. Tor nam faiyé dé, híbar baza di farot diri. Ebe iye tuáñrar maijjé. Tuáñra keén cúndor gorí aram gorí gúm gila, ítara accíl de ottór mazé. Tuáñrattú híyan uddá foóra giyé duniyar mazé. Un nam faitté zar ta duniyar ki hoitám báiyain. Te tolla hoiddé añára zedún Rohingya así, añárattún buzá foribó. Hon fathi maijjé de yián zana foribó, no zani nakkoror tuhumot lagon yián guná no ni. Tará de refugee kempot nái, taráre bekkúne ettailla hásorot goríyoré kiyóre dóra diyó, kiyóre maijjó. Tará ziyót zowa fore, tarár zagat tará asé. Alhamdulillah, taráre Allah raikké de, tuáñra fúnor, dekór, fothó mari mari der de yián. Dudu kélailé tará kélar, mol kélailé tará kélar. Alhamdulillah, Allah taráre kélabar. Aziya tuáñra zaiyóre sáde taráre maribólla niyot goijjó de yián uddá tuáñrar golot. Buijjó niya? Tuáñrare Allah kamiyab no goráibo. Ói furan dúkabas ókkol. Tuáñrare Allaye kamiyab no goráibo, kiyólla no goráibo de? Tuáñra age lóti dúka di di koumoré aiccó de tolla. Koumolla ki ham goijjó? Ekku dine no ni tuáñra edún decór bútoror hoicca fuainiti bura óiti bekkún dóri loi giyé de Bormar hókumote ekku raite dóri ore sáde edún mari félaiye de tuáñrattú monot nái? Híin hár zoriya, RSO zoriya. RSO héçe zaiyóre ki hoitam? Ek mac tái faijjé né? Tái no fare. Tái keéngorí faribó? Ítara koumoré zulum goittó giyé dé. Allar waste zaito buli tái faittó. Eén gorom hale, edún hókumotor thalor mazé. Allaye taráre no raké. Age houwa hókumot accíl RSO-r ottór mazé. Houwan gáñthi accíl báiyain. Báfi só sai. Tettolla hoóidde kiyóre fañçar fai mari cóhid goijjé, kiyóre sare dóriyóre ziyata gator bútore gálai diyé, onorá bekkúne fúinno. Añára eçé táileyó añára burá-burittu fúinni. Buijjó né? Tettolla hoóidde báiyain, ziín goijjé koumoré RSO-ye goijjé dé zulum. Fuaré tuaitó giyé, fuaré loi no fai, baforé loi giyé, báiyoré loi giyé. Ín bekkún añzai félaiye dé no né, tuáñra ín fora félaiye né ki?